grande Angèle, qui écoutait tout, elle était dure au baratin. Elle voyait son homme s'énerver. Il y avait du pour, il y avait du contre. Elle aurait pu dire son petit mot, parce qu'après tout, elle avait le droit. Étant sa femme, et pas d'hier, depuis toujours, pour ainsi dire. Les autres, rien que des petites doublures, des filles dessous. Elle était revenue d'Amérique juste 2 semaines auparavant avec une belle somme en dollars, et puis une petite friponne qu'elle avait piquée à Vigo, comme ça, à l'escale, une gamine, une petite fleuriste, gentillette, mais encore farouche, qui n'était pas encore habituée. Que ça l'avait saisi tout de suite, la ville, la cohue, les voitures, que tout était trop noir pour elle, le ciel et l'asphalte, qu'il n'y avait pas assez de soleil, que c'était la croix, la bannière pour la faire sortir. Encore une autre complication. Elle faisait du spleen, la portugaise. En fait de fantaisie, Cascade, il la regardait même pas. Il voulait même pas la rembarquer. « Je veux pas des cafardeuses ici, je suis assez malchanceux moi-même. » Et le revoilà au pétard. Il en revoulait à tout le monde, à la guerre qui chamboulait tout, aux usages, aux flics, aux personnes, à la portugaise. La grande Angèle qui disait rien, elle retrouve tout d'un coup la parole. « T'es trop bon, Cascade, t'es trop bon. » Qu'est-ce qu'elle a dit? Ça, alors, c'est ça le fout en rage, cette sortie cucute. Il te lui envoie une de ses beignes, flac! Abattre un bourricot. Sonner, elle s'assoit. « Je fais ce que je peux, Cascade, je fais ce que je peux. » Encore de la jérémiade. Il hurle, lui, là-dessus, il trépigne. Et comme nous, on est là, qu'on regarde, on l'agace aussi, il nous interpelle. Voilà qui fait. Voilà maintenant. Ouais, messieurs, ouais, je suis bien bon. Messieurs trouvent aussi, certainement, qu'on a bien raison de me courir. La romaine, n'est-ce pas? La romaine. Cascade au troyon. Voilà comme je suis. Attendez mes petits garnements. Il y en a aussi un peu pour vous. Vous allez voir un peu la rousse. Vous allez voir un peu Matthew. Il va revenir, lui, tout à l'heure. C'est promis, c'est entendu. Il a une petite commission. Monsieur l'inspecteur du yard. Le sergent Matthew. Ouais, c'est joli, c'est propre. Le scandale, messieurs font l'esclandre en plein Mile End. Ah, ça va chier 5 minutes. Il a pas digéré le chapeau, monsieur l'inspecteur Matthew. J'aime autant vous le dire. Il aime pas les fantaisistes, monsieur le sergent Matthew. À qui s'adresse? Bourrique Matthew, sergent du yard, monsieur l'inspecteur. Mais à moi-même, pardi, bien sûr. Il me manquait plus que ça. On se rencontre à Haymarket. Il passe devant moi au guichet. Il prend un livre sur Chatterton. Et c'était pas le favori. Ça me surprend un peu de sa part. Je fais pas de remarques. C'est lui qui m'accroche. Je laisse venir. Dites donc, Cascade, vous ne savez rien. C'est la guerre, mon cher. My dear, c'est la guerre. Une remarque idiote. Encore que je me fais, ça le reprend. C'est un tic chez lui. Toujours la même vape depuis qu'il a vu mon livret. Réformé classe 87, que j'ai fait mon temps. Mais cette berge, que je vais pas encore en reprendre, que je suis pas louf, comme les autres. Que pour moi, baratin, c'est mort. Qu'ils me connaissent bien au consulat, au yard aussi. En plus que j'ai mon albumine, avec contre-visite et tout. Que c'est mort pour me déoter. Qu'il aura pas mal loc, Matthew, qu'il voudrait bien me voir prendre le dur, que je les débarrasse. Petit, qu'il me paierait le glace à Waterloo, qu'après ça, à lui, les mignonnes, caïd et tout, et revendeurs. La police, ça les gêne pas. Les hypocrites. Toutes les mômes en botte pour les Corses, pour les Belges, pour n'importe qui. Ah, cette affaire, business fameux. Moi, je sais ce qu'il ganderge le futé. Je suis pas d'hier sur le strand. Pardon. Pas de brouillard. Il se dit, et il sera sous comme les autres. Ils sont tous dingues en ce moment. Ils sont tous mordus pour la guerre. Je vais lui faire la honte. Il barrera Zimlaboum, c'est patriotes les grenouilles. Pardon, un os, une minute. Les faf, il me demande, il s'agace.
Les faf, papier en règle, s'il vous plaît, monsieur Cascade. Papier, papier. Voilà, monsieur l'inspecteur. Tous les vrais French, ils sont gages. Qu'il commence comme ça, en me regardant. Je veux bien, je vous l'accorde, monsieur l'inspecteur. Je suis pas contrariant. Ils laissent leur place aux clients, c'est la mode, paraît, mais c'est du pur bourdon, n'est-ce pas, de la noire folie, à mon sens. Vous trouvez aussi, n'est-ce pas, monsieur l'inspecteur? Je ne trouve pas, Cascade, je ne trouve pas. Elle se fera sans moi, monsieur l'inspecteur, la guerre, la jolie. Moi, je me trouve bien avec vous, monsieur l'inspecteur. Il n'y a pas de raison que je vous quitte. Ric et Rac, je lui flanque dans les poignes. Ah, qu'il se dit, c'est la mort du cheval. Il en reste rêveur, il se met à entendre les esprits. Il renifle, dis donc, la postiche. Je fais l'enfant. Je le connais, mon yard. Je le connais, monsieur l'inspecteur. Qu'on est faux d'erger entêté. On cause encore un petit peu, et il me remet ça d'une autre manière. Ah oui, elle est terrible, cette guerre. Ça le fait soupirer. C'est bien des vrais sauvages, ces boches. Ce matin, le Mirror, vous avez vu ces photos, cette atrocité, comme ils coupent les mains des enfants. Ah, c'est vrai, monsieur l'inspecteur, tout à fait exact. Faut abattre ces brutes Cascade. Oh oui, monsieur l'inspecteur. J'irais, moi, tenez, si j'étais libre. Ah, que je voudrais être libre. Comme vous. Si j'avais pas mon service. Ah, si j'étais libre. Et puis une chier de soupir là-dessus, la canaille. Ah, moi, je suis malade, monsieur l'inspecteur. Vous avez vu mon livret. Pas fort, fragile, sensible des jambes. Malade qu'il me fait, mais turbulent. Ah, je sens la vape, je vois que ça se gâte, je l'ai vexé. Turbulent, moi, monsieur l'inspecteur? Ah, je m'en voudrais. Ah, par exemple. Ah, je proteste. Tout à fait sage, alors, peut-être. Il est sceptique. Absolument, monsieur l'inspecteur. Qu'est-ce qu'il va me sortir? Aucune violence? Pas de breach of the law? Ah, pas du tout, monsieur l'inspecteur. Et votre bande, monsieur Cascade? Ah, il y vient. Ma bande, je sursaute. La première nouvelle, qu'est-ce qu'il m'insinue? Oh, elle vous en fera des ennuis. Quel clic, quelle frappe, monsieur Cascade. Quelle bande vous avez. Quel gens téméraires. Oh, je vous comprends plus, avec des ravageurs pareils. Ah, je vous préviens, mon cher Cascade, en bonne sympathie. Je voyais pas ce qu'il voulait en venir. Il me raconte alors les choses, les détails, les vilaines façons, le truc du chapeau, la vaillance, votre bataille et tout. Oh, que ça pue la bourrique. Oh, madame, cette vape. Je ne dis rien, je l'écoute. Je le vois venir, il me cherche une salade. Il a reçu des ordres, le sagouin. Ils veulent me mouiller anarchiste. Comme ça, ils me déportent. Pas un mot de vrai. Mais ça va, ils inventent, c'est tout. Tout est bon quand les poulets te cherchent. Juste ferme ta gueule. Je freine, je fais bidasse. Je plaide guilty, pas prétentieux. Si je crosse, il me sac. Il m'emballe. Il a sûrement mon warrant. Il m'avertit et pète sec. Je veux plus les voir à la vaillance. Vous entendez, vos amis? Très bien, monsieur l'inspecteur. C'est des frappes, vous avez raison. Faut rien leur passer, je l'approuve. Ni l'un, ni l'autre. Certainement non. Qui c'est le jeune, le bras comme ça? C'est un mutilé de guerre, monsieur l'inspecteur. Un garçon qui a souffert assez. Une victime des horreurs actuelles. Burrow aussi, c'est une victime des horreurs actuelles. Il se rend sarcastique. Voilà son 12e attentat, et c'est pas fini, je suis sûr. Il en a encore des bombes. Je suis sûr qu'il en fabrique encore. Vous en savez quelque chose, vous, monsieur Cascade? Un homme à pendre, monsieur Cascade. Vous fréquentez des gens terribles, hauts et courts, un abuseur des libertés. J'ai honte pour vous, monsieur Cascade. Ou inspecteur, si l'on peut dire, l'homme le plus tranquille du borough.
où il reste des fameuses crapules. Entre nous, monsieur l'inspecteur, entre nous, soit dit sans malice. Ça, c'est une pierre pour son jardin. J'avais plus les voir dans les pubs, ni l'un ni l'autre. Vous m'entendez? Il n'a pas eu l'air de comprendre. Il se bute. Une charogne. Je proteste tout de même. Merde alors. C'est pas tout de même des anarchistes. Des New Cascade, qu'est-ce qu'il vous faut? Le jeune, il est pas anard, il sait pas ce que c'est. Il me révolte, c'est stupide comme accusation. Nous verrons ça, monsieur Cascade, nous verrons bien. Entêté, l'ordure, il tourne méchant. Fallait mieux que j'insiste pas. Une fois buté, il est infect. Tout son whisky lui remonte au pif. Même à la fleur, on ne l'aurait plus. Et pourtant, c'est un homme de sous. Je sais ce qu'il me coûte depuis 14 ans. Il a pu se bâtir une maison, je vous le dis, et une belle avec mes fraîcheurs. Ça fait des payes que je le gâte. Il m'a en tout en échange embarqué que 2 fois. Et pour 2 sapes d'enrôlement où que j'étais parfaitement indemne. Juste de l'injustice. L'alibi total. Une honte. C'était les femmes à Tatave qui avaient secoué le mec, pas les miennes. Ah, pas du tout. Il le savait parfaitement, l'ordure. Seulement, je lui devais 12 affaires. Ça faisait sa balance. Qu'il avait jamais pu me corner. Fallait que je tombe. Pour l'honneur. Je crois qu'il aurait perdu sa place. Il faisait marrer tout le monde au yard. C'était l'époque à Belleuil. Ah, il y avait de la passe foraine. Les gars, ça bougeait. On faisait un cottage par semaine, en cheville avec les boniches. On ramenait des 300-400 livres. Ça, alors, c'était de la jeunesse. Tantôt ici, tantôt là. La mort des patrons, les soubrettes. Belleuil, t'aurais vu le beau gosse. Rien que les crèches les plus high life. On arrivait attendu. Tu te rends compte un peu? De Matthew, il bouillait dans son froc. Conifié total. Mais j'ai bahuté pour ta table. Ça pouvait pas durer toujours. Il m'a même prévenu. Faut que tu tombes, Cascade, faut que tu tombes. Farci 11 mois pour le tatave. Le 7 et 4. Ça faisait la rue. Je lui sauvais l'honneur au Matthew. J'en ai perdu 16 kilos. Alors je le connais un peu, l'homme. Ça sera pour plus tard, nos comptes. Y a rien de perdu, je vous le dis. Pour le moment, je suis aimable. Je veux rien envenimer. Je dérive la conversation, je lui fais. Monsieur l'inspecteur, je vous vois placé sur Chatterton. C'est un bon cheval, je dis pas le contraire, mais enfin. Vous savez mieux, monsieur Cascade? Certes oui, enfin, il me semble. Jamais formel en Angleterre, tu passes pour l'hurluberlu. Moi, si vous me laissez vous dire ici, je ferais plutôt quelque chose sur Mickey, monsieur l'inspecteur. Tout de même, n'est-ce pas, c'est une autre monde. C'est pas un conseil que je vous donne, monsieur l'inspecteur. Remarquez, je ne permettrai pas. Là, tenez, j'en prends 6 pour vous. Mais alors, gagnant sur Mickey. Le tout pour le tout. Il n'a pas l'air de m'entendre. Je sors mes 6 livres sur le bois. Sec toc, il me rafle tous les jetons. Dit comme ça, pas ouf. Et salut. Je vois que je suis compris sans parole. Total 6 livres que je me valse. Pour vous, mes enflures, pour vous, pour vos sales extravagances. Autrement, il m'embarquait. Pas le pli, la rainette, la chanson qui était dans sa fouille, du chantage, du pur et simple. Voilà ce que c'est, mes cacas, et que c'est vous qui en êtes cause. Je peux vous le dire, là, entre 4 yeux. C'est pas la pitié misérable, c'est pas la parfaite honte que je pivote encore à mon âge pour des trous du cul dans votre genre. Ma bande, il paraît. Ah, salut, ma bande. Des artistes qui terraboument dans Mile End à 4 heures de l'après-midi. Ah, pardon, ma bande, la vôtre, malheur du bon Dieu, me mouiller pour des ploucs semblables. Ah, si c'est affreux, je vous le dis. Justice, elle est morte. Je le voyais mijoter, mon flic, il se disait... Je t'attends à mon Cascade, si tu raques pas, je vais te faire tout vif. Je t'embarque, yo, là, l'amour. Il me cherchait la rafle. T'es trop bon, Cascade, t'es trop bon. Ça leur prend du coup, l'Angèle, une effusion des grands sanglots d'entendre des histoires pareilles, toutes les misères de son pauvre homme. Elle résiste pas. Elle y ressaute au cou, elle l'enlace, folle de baiser.
Elle se fait encore refoutre une tarte. Elle va reboumer au sauvage. Je paume tout ce que je veux, c'est mon affaire. J'étreigne tous les coups, mais je veux pas que tu viennes me faire chier. Voilà comme il est, il annonce, et puis tout de suite maintenant des vers. Car vois-tu, chaque jour, je t'aime davantage, aujourd'hui plus qu'hier, et bien moins que demain. Et il récite ça tout d'un seul trait. Je l'ai apprise des taréos, et hop, il refume en colère. J'ai une passe cambouille, les mecs, que j'ose plus me montrer dehors. Ça va mal, les hommes, ça va mal. Qu'est-ce qu'il y a de par-ci, qu'est-ce qu'il y a de par-là? On me veut, on me cherche. Je pue, peut-être. Tous les poulets qui me reniflent. Celle-là qui arrête pas de chialer. À la manoche, je perds comme 50. Aux courses, mes gars, ils foncent à reculons. Y a que les souris qui me radinent. Là, je manque de rien. Je dois convenir. Ça les faisait marrer Berthe, Mimi, qui était là vautrée au coussin quand on pouffait étouffé. La Berthe, la maigre, la verdâtre, et Mimi, la jambe de bois, en grimace comme ça, sous la lampe, elles en reniflaient de rigolade. Ça chiale ou ça canne, ça ne peut pas rester tranquille. Elle l'agaçait fort aussi. Va chercher le calva des hommes, tu m'entends, Mimi? Il l'envoie en bas, la Mimi. Elle dégringole toutes les deux. L'Angèle, elle sanglote, la tête dans les mains, de la baigne qu'elle a juste reçue. Elle fait trembler toute la table. Cascade veut plus la regarder. Il lui tourne le dos exprès à califourchon sur sa chaise. Il ronchonne comme ça, il se balance. Il est en pétard en lui-même.